mayambu ahanda makthada kanglei lepung original gi makedagi bisok khoirak pamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda khudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadom na like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomadom gi phone da phangna ba gidamakta adu de wari se hongna ba tokjarake wari asai gi imung makta da singba makki thoki ba wari ma khakni ai ga pokmina ba isini nausi pulapna ohumni ai gi thakte ibung amaga adoga ai gi khada inaw nupi amaga punnai khoi ohumni aina class 11 karak pa horakpada inaw nupi asi class 9 kari matam ado December thani inaw nupi se masa yam nakan ngamudaba maramna operation tokthulure aduga masa se khara makhidi phakalakpada ngairiba matamni aigi inaw nupi si angang oijai haibagi wani hona ba suki matik yamna tandaba nupi masa moina horai angang ma oijaraba su hona ba tandaba angang ama oina horapanina babagi imaga da yen kolarado kuntramuktan laibiyu aduga ai thanta hona jage hairaga hona halami inaw nupi se operation taruraba matungda masado khara makhidi phagalakle nong manumit amada isu saksangda sak thongduna leiringai tanjaduda inaw nupi do masado tholakle aduga aingondam hakna yenadu amutang de yengge haduna hirami inaw nupi ge wahai pum namak singadu isu sasi ingangangna yari be mayari hayeng gyan tana yenglo matam asi thengli madugi su matakta maisu amata lakte yari nangi kada changlo asi hairaga hirami inaw nupi duna su asum hairakhi che kaishu tawroi ai phamungda sum leibadu shasi nungaiti tawani kaino masum tawrai aduna isu kuiroi phat jingluraga isi adum changlaki madogi makha tarakpada yaroi haduna yamna kan hairami adubu inaw nupi asna yamandaba kawbaduda ngai haktangdi yengjara sano haduna isu mapanda thadokre aisu makha tana sagada adum thongli minitari muk leiraba matungda inaw nupi adu mashado parap changlakle aduga tapna ingonda sum hairakhi che maningda kananom lehore inaw nupi dugi wahai pum namak singaduda isu shasi ngakna hangi kaino aisi kaidoragi nangbo inaw nupi suma sadi papa kana aingonda pau pum namak singado tamlakhi ise aina sum yena duda yengduna leiringa tanjaduda mi masakte amatu haude kogyeka phajom khaktang ka setli aduga ina uribadusu isasi karino khangdaba amajing lawba ma phawkhiduna isasi kimanduna isi lawge tawani adubu kimanba hemankhibuna isi lawba amata ngamlamde aina dumna lawba ngamda lairinga tanjaduda ngasai ge aina uriba phajom sepado aigi naktamna asum laklammi madugi matung tarakpada yamna langlaba mangalama aigi naktamna paisilakle aduga nupiado masakte amata utte kangjang uplaga phanek mapa naibi ama setli aduga aigi khudang ase pairaga mahakna thongsin phawbada puraklammi adudagi aigi sasa gyan amata takhidre ngi haki matungda gyan taraklaba matungda isigi manakta isi sanglagi haiduna husing haktangi mamangda ukhiba singado isada loina pakhatuna sanglakliba sini inaw nupigi wahipum namak singaduda aigi sasi supungang aglammi babagi imaga so amata laiti thabak sa thokhiba hanjilaktaba maram oibana madudai natapna hairami yare se nangi kada gyan tana pothajaro ise su saga se loisilakle saga se hek loibaga nangi kada sanglaki asi hairaga mahaki kada inaw nupi dusu thajengkre ngai haktangi matungda saga da loisilaba matungda isu mahaki kada sangle aduga wari watai ngi haktang sanarami ngai haktangi matungda babage maga sulakle adubu ngasai thoki bori pum namak singado karigumba amate hek tamlamde ai khu sunu midangi sa ising pum namak singado magi thokpa sana loisilaba matungda magi kada loina sangnakre ai suagi phamungda tumba sanglakle asomna ahingi punga makhra helakpa madugi mata maduda inaw nupi se mahaki kadagi yamna ngangbagi makholama ta bahorakle makholadu yamna kana ngangba maramna isi mahaki manaktamna paraprap sangli adugi inaw nupi na tumliba kangkhlado haikalaga yingluba matamdi inaw nupi do masasi thek laga lairami mawong mataw kaya singaduda isase pakhatpa hemankibuna babagi magadu sawdokle aduga babagi magadu sanglakle inaw nupi na tawramliba mawong mataw kaya pum namak singaduda aikoigi imong manunggi miyoy pum namak singasi loina pakhatnare phathanaba su yamna kan hotnarami adubu gyan taw haibadi sunga yaramde aikoi mayam adusu mahakna tawriba kaya singaduda gyan ase tasilaktre
ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯔꯝꯕꯅ ꯐꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒ ꯗꯗꯥꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯗꯗꯥꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ." ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯩꯔꯦꯟ ꯄꯨꯝꯐꯥꯏ ꯃꯅꯥꯗꯣ, ꯃꯅꯥ 3 ꯂꯣꯡꯕꯗꯣ, ꯃꯇꯣꯟꯗ 3 ꯂꯣꯡꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ 109ꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯠꯂꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅꯁꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ, ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ." ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯁꯝꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯁꯤꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯗꯥꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯁꯪꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯝ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯊꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯊꯥꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯡꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯒꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ
mayang sikpigumba oiramgadrane asi khalaga wakhalda asum lairami masigi makha tarakpada ise karigumba amata tawba leitana imunglomda sangsilli aduga sak thongbadu makha tana sathai tanjaduda maninglom thangba sarugududa uwa paiduna thamliba jaga aduda kanagumba misa amana sidok sizin sanabagi makholama taba horakle tanjaduda idi karigumba amata khanba tawdana dada halaklaga tawriboy khaludana isi dada haina korami adubu dada dudi karigumba amata kumlakte makhuladu asum lapna tarambadagi asum naksilakpadum tawraklami aisu ithantanaga lairedo isasi kibana karinoma tawsilakle masigi makha tarakpada mamang thongi thongado kanagumba misa amana hangtopagi makhulgumna taba horakle madu makholatu taruba matamda idi imaga dadaga kawi adubu kanagumba amata kaubudi kumlakte manin thonglomda su karino sabtra kaya marom ama tawi kanagumba amata kaubusu khumde aduga mamang thonglom asida kanagumba amana thong hangtopagi makhulgumna tarakpa asida imaga dadaga kaubada su khumlaktaba kari mata langona toriba sibu asi hairaga thong ado isu isase haipeti chaptharaga inglami adubu thong ado kanagumba amata na hangtopagi mamiti tawriba kaya pum namak singadudagi sasi kibana yaslaktri tasengnamakki hairabada isasi matang aduda maning thonglomda inaunupina loiramba yen pum namak singadusu hui hodongna tanabagi makholama karigumba posak amana tanabagi makholgumna yen mayam singadu yam nakana khonglakhi yen thamliba maike somda huran baga laklaba sala aiba mutang di yengmana bhagadoribra asi khalaga isu maning thonglomdo kina thongado hangdokle adugo huran baga laklaba sala haiduna ai si maning thonglom aduda yenglami aina sum yengbaduda angakpagi matongni yen mayam singadugi marakta kanano khangdaba misak ama lepaga lairami ai sumadu uruba matamda isasi jinglauba ma phawduna kanano haiduna yam nakana laurami adubu misak adudi karigumba amata khumba tawdana tumina lepaga lairami ai su kanano hairaga yam nakana lauduna monna yinglingai tanjaduda lepiba misak ado ai ki inaktamna asum masadu naksilapagi matogumna toraklami matau kaya singaduda phataba mi oiramadi haiduna isu yam nakana laurami adubu aigi nakta asum naksilakpaduda masado asum wangkhalakli madugi sumatakta naksilakli bamisakado makok yauramdi tanjaduda isu isasi jinglauba ma phawduna isasi kibe mankibuna adum gyan takhidre aina gyan lakpadagi nakta ima hoi dada hoi makhoi mayam ama leirami aina midase panglakpa matam maduda makhoina khara pharabra nangsu wakhal tarabra ibema haidun hanglaklammi aisu wakhalado tare haidun imada hairami aduga makha tana imana ingonda ibema kedoba yauraki nangina sasagya manglaga maning thonglomda taramisi imagi waipom namak singaduda isu hojing haktangi mamangda thokiba singado kari wakhaldagino khangdi imada amata tamningdi aduna pawpum namak singado amata tamlamdi kaisu tokdi hairaga dum kumlammi numito imana sagadu loislaga sagadu sathole aidi ngantana pothari baba suwabaga pothari adugi ima su kolik singado ai hinglemba nungaite haduna kolik lukhak singado phengnabani haduna torami pung adu sutara khare helakle ima sunga ngangdana kolik pum namak singado loina phenglingai tanjaduda ima gi nakal thangba sarukta mi amana phamtharakpagi matagumna som khradi phangba jani adude ima di masado warubaga karika kolik singado sunga ngangdana phengbaduda kari kumba mata bhabado isludaba jani ngai haktangi matungdi imada isingado khara makhaisu piraklo haiduna nakalda phamlibaduna makhuda du tingthoraklaba jani madude imana kari mata langono hairaga ima suma sado haipeti laitholaga yingluba jani adum hek yingluba tanjaduda mamai sinanba nupara nupira masa khangtaba ma imada munna yinglaga leirami hai madugi matung tarakpada ima su yam nakana masado yam nakana lauraklami ima suma sado pakhatpa himankhibana pukri aduda sariba thongrado madudagi karakya haiduna tawba matamda misagaduna imagi khongado paiduna yalakhi hai ima suma sado kibe himankhibana aikhoi tanabani haiduna yam nakana lauraklami adumna imana yam nakana laurakpaduda dada suma sado game sanaraga lairambadagi imana lauraklibadu karino hairaga maning tholomda chelaklami dadana dom thangba sarukta lakpa matamda imagi nakal thangba sarukta mamai sinanba ama lairibadu mayek singna ui hai madu he uruba matamda dadagi masada swai lauba ama phauki hai adugi imadu dadana masada singkhali hai aduga matung tabada imana sabalomda karaklaba matungda hogjing yaktangi mamangda ukhiba pumnamak singado amu hana yingluba matamda karigumba amata leiramkhide hai tawriba mong mato pumnamak singaduda imana su mong amani masidi hayeng kona kolik ase phenglase haiduna
imong lomda sanglakhi dada su ima ga imong lomda pulap samnarpa matam maduda manin thong lomdo miyoi amana nahi bagi makhola matarakhi hai makhola du taba matam di yamna hainadaba amasu po I hai makhola du hek tarakpa matam da dada na imada ima khuju lekham khara leirabadi mutang thadol uba isa se lepham chapam khangdre hairakhi hai madude ima su khuju lekham khara mai thadolaba matungda okthokle hai masigi matung tarakpada numito madi karigumba amate tawraktana nungai na pothana khri ai sui sa singarang antana nungai na tumthakiba matam maduda ngarang thokiba singado amata khanglamde aduna ai singantana hagolaklaba matam maduda yana khada thamliba yen mayam singado langni haiduna si yana khagi thongado maduda gaina yengbani aina dum hek yingloba tanjaduda aina uhaidaba kaya marumama isada uba horklami yum thangnabada lebe indom chasi kanagumba misamaga wari watai sanabagi mongumna morum sonduna lebadu aisu uba horklami aisu muni yingduna leirami thongnawgi masi marum maduda aina adumna yengduna leiringai tanjaduda indom chadu suma sadu aina yengli khangduna mahakna uthokraba mali aingonda yamna sauni yenglakhi aduga mahaki imung lomda parap sangkhi tanjaduda aisu isa sikibe mankibana aigi karomda parap lakle nongalak matungda ngasai nongalamdai da ina ukhiba singado imada loina tamlami imaga babaga su ayamba pata adum lei aduga yum masi su ayamba matamda ithanda khakta lei nong masu indom jase kana gumba mata leitrenga tanjadu dai khoromda mahakna khanghodana lakhi ai su indom jase lakpuda isada khara makhadi khoktak sai adubu kaisu tawdaba sara kaisu phamnabani haidona phida amadi thai indom chadu su mamit ado wari ado sara ga mahakna yumgi koiba sida mamit ado koyeng yengba horaklami mahakna toriba singadu dai su karino haraga wakhala se adum khalli mahakna ngaskhadagi wari saribani haiduna toriba singasi wari se sabam thopa dum sagi haidi mamit asi akoiba sida leidana mahakna yenglisi karino asi khalaga leiringa tanjadu da wari sarambe indom chadu su salage haraga hakolaga sakre ai su madugi matawodu da kari matawno haraga tingak yengduna lehawi numitugi numidangni yaksang lakpa aduwagi matam maduda hori maning maya asida karino khangdaba makhol kaya maroma mata bahorkle aiso imung lomda sagadu thongna makhol kaya singadu tarami adubu aina tarakliba makhol mayam singadu maikai amakhaktada natre maikai asuke matik yamna yamkhre maning mamang narak mungsong ayambana loina ta bahorkle wapal lomda sumakhol kaya maroma pedrek hairaga ta bahorkle madudagi hendoktana yumgi mathak thangba dinthaga sisu karigumba mina sianbagi makholgumna taba horaklami tanjaduda imaga babaga so halakle imaga babaga na halakpadai makhol mayam singado aisu kiwa khara makhadi phare aduga ngasai makhai tawramba pumnamak singado su loina hekta phakre numidangi sa isingado ekhoisu sana bani haiduna semba saba tawrakli sak sana isu ngasai laklamba indom jado mahak laklami hairaga imada ina pauktamlami aigi pau pumnamak singado tamluba matamda imana kari phataba amamuk tawdoroba sano hairaga imana hairakhi asumna wa makha karigumba amata tadana khoisi sa ising nungaina sanaringai tanjaduda maninglom thangba sarukaduda kanagumba misa amana nanthokibagi makhola mata bahorkle imana sudada oiriba sala haduna kautuna yengi adubu kanagumba amata khumlakhide tanjaduda ikhoigi yumjaugi thonga sisu yamna kana thilaklami tanjaduda nge haktang de ikhoisu yengakhi baba su masado phajinduna leiba ngamdraba mali amuktang di tholaga yegluge hairaga masado makhurado hamlaba matungda mapalamda tholaga yengki ngai haktangi matungda baba su sanglakle baba na sanglakpada imana kaidorage haiduna hangluba matamda baba na karigumba mata leiramde hairaga khummi adubu thong adu dingi haktangi matungda muksu thinba horakle handamukti thong adu yamna kana thilakpada baba na sumna haikhi matamse yamna phatre chak to ngantana sathuklu aduga namana sa sungan tangantana pothana batawro ibunga sobudu suma sadu kadai tana sakrabunu hausi phawa halaktriba sibu babagi wadu de imana mu asum haiki mamana bagida saksana ne haibra law subagi satkani hairamra kainomdi tokhibani imana wahi do haiba heklo singkibaga maning thonglomdo muksu thinba horaklami handa mukti chana na yamna kan thilakpaduda babana swanda mukti khara kanna nakhoi saikhui usitribara haiduna babana yamna khana hairami madudagi amuksu tumin laikhre masigi matung tarakpadai khusu tumin laikhraba matungda sagada tumin amuk sanare sagada losilaba matungda baba su mahaki kaada tumba sangkre ai khusu kolikado hayeng phengla si hairaga imaga igale hore aduga tumba sanglai
Numidangi pung 10 taslakpa maduhaygi matam maduda dadado halaami yumda. Matam maduda dadagi masahado angakpa yamna kiningai oiraba kaya marom ama thingnarami. Dadana asum yumda lakpa matam maduda aikoigi yum asigi matol thangba saruk adomda miyoiba amagi saban manba ama nupira nupara khangdaba ama lepaga leibadu dadasu urami. Dadana muna yengsiluba matam maduda mi adugi saban manbado dadagi masada asum asum sangsilaki hai. Matam maduda dadasu masado karigumba amadi phawraba male mawng amani khalaga parap imulomda sensilaklami. Mataw kaya sing aduda imana su kaidaure asoba haidun hanglami. Maduda dadagi masada ngihaktangi mamangda thokiba sing adu dadana loina tamlami. Madudagi imagi masado sunga saya sanglakpadagi hauraga khara nimphungdi imagi masado singnaba haukrabani. Aduna maram oiraga dadagi masado mai okthoklammi. Masigi matungda dadagi masado pothalami. Masidagi hauraga nomagi pharakadra hairaga nomagi asum nataisada ba kaya marom ama hauba horaklami. Ta haidraba makhol kaya taba horakli. Madugi sumathakta yum masigi akoibata kanagumba amana koisen senduna sanabagi makhol aduga kapalawbagi makhol murum sonbagi makhol gumba taba horakli. Ay kusu numidangbu oikrabadi yumdagi mapal amata thoknaramdi. Dadasu tawkhriba pumnamak singaduna maram oiduna yumdagi mapal amata thoklamdi. Asumnai kusi wana matam khara khaktang dingairami. Adubu phaba khawba lairaktabadu dai kusi maiba amati tanaraga mungtangdi yengsi haiduna maiba ama kaurami. Maiba ama kauraba matungda maibaduna sumna hairaklammi. Nakhwegi sidi yamna naknaba mina nakhwegi lam asi yamna mikaba maramna lam asigi matangdagi mahakna masasi yamna phattaba nakhwedi tawre adu nakhwei karamna toksaibano. Oza maibana phagadaba mawngda mutangdi ngakthok singdokpiramo. Aikosi laifam chafam amata khangdri. Laigi tingi maramse khudi kaya hainadabani. Adubu matang matamna yadrabadi tawrakpa tare haiduna aikosi oza maiba mutangdi tanagi khanduna lakpani. Phare hojipudi yengthoklage pharese asi hairaga oza maibaduna karino laisunti sun khara tawraga sangadaba potlam singado sinba langba tawraklammi. Masigi matung tarakpada oza maibaduna lai khuramba loisilaba matungda asumna hairakhi. Ado nakhweda posem tawrakliba misak asi haidraga su nakhwena thudo hindona khanglaba misakni. Ado lahin hallo haibra. Oza maibasigi wafam pumnamak singaduda babana su pendaba kaya singaduna oza maibaduda lahin ado amutangdi halamo haiduna haikhi. Masigi matung tarakpada lahin ado hankhirami. Aduga oza maibadu dakina khara tawraba matungda mahaki mayumda hankre. Masigi matungda karigumba amata hek tawrakhidre. Hana mamang thakta taramba makhol mayam singado amata takhidre. Adubu mi phataba se palefam leite haibaduni phataba gi hidak leite isana tawkhiba punamak singadudi adum laina warai haibaduni. Lai sanariba indom chasi mahaki masanupi si seluraba matungda nupado atopu nupi amuk siala haiduna taunakhi. Aduna phana kuina sialaga leiramba masanupi ado mangondo ina dasa takhi. Adumna dasa tarakpadudi imana mama phatabanina masasi dasa tare haiduna imana haikhi. Masigi matungda makhwegi imung ase hanagi ima manaraktri. Indom chadu so hauji makti masado ngamdaba maramna hauga kangkhatpa amata ngamtana masado naduna laikhi. Masidagi matung tarakpada karigumba amata hek tawrakhidre. Hana mahakna tawramba pumnamak singado mahaki karamagi pholgi matungina mahakna tawramba pumnamak singado masada loina hanjile haibaduni aikhudi karigumba amata hek tawkhidre. Wari se matang asda loisinjari. Wari se karigumba ta nungai birabadi like amadi subscribe share tobiramo haduna jari. Aduga mana adom gi isada thokpa asemba wari single biragadi aikhuna pitok chariba whatsapp number asida thabiraknabani sinjari. Ngasi goina de matang asda loisinjaragi. Matanggi wari da mohana thingnarasi. Ima laibakna yai phare.